svima. Pozdrav. Pozdrav svima. Bog ljudi. Bog ljudi. Dobar dan ljudi, dobrodošli u Zara Gaming kanal i u ovom videu nećemo imati nikakav unboxing niti ništa tako. Imat ćemo nekoliko ljudi koji će raditi Walkthrough na istom Scrambleu. Pa ćemo vidjeti kako ko radi i da li ima drugačijih verzija. I to je to, hvala puno tim svim ljudima što su došli u moj video. I to je to od mene, idemo na Scramble. Evo ga, Scramble smo napravili i da ne bi ja prvi počinjao Scramble, pustit ćemo naravno goste koji su došli da oni prvi rade i ja i vi se čujemo na kraju videa. Pozdrav svima, moje ime je Renato, igrađam oko 15 sekundi, ja 3 sa 3 kocki i ovo će biti moj walkthrough zajedničkog Scramblea. Ok. Vidim da je bijeli križ poprilično jednostavno za napraviti, pa ćemo krenuti s bijelog križa. Crveno stavljam iza i sa L dovodim zeleno na svoje mjesto i izbacujem ovu bijelo-narančastu gornji sloj, što mi je svakako korisno. Nakon toga bih napravio vjerojatno ovako nešto, rotacija, i onda bih dao narančastu na svoje mjesto, iznad narančaste spustio dolje, spustio im dolje i naveo plavu na svoju stranu. Onda prvi par koji bi riješio vjerojatno ovaj, znači R' U2 R i ove dvije idu iza. Drugi par koji bi riješio je vjerojatno ovaj, kad bi gledao, znači doveo bi ovu kockicu iznad jednog slota, izbacio je tu, rotacija i par je bio tu. Treći par koji bih riješio je vjerojatno ovaj, U2 R' i pariranje u lijevi slot, i četvrti par, ovaj algoritam lijevo. OLL i CT. Pozdrav, moje ime je David i moj prosjek na 33 kocki je oko 16 sekundi. Dobio sam Scramble pa ćemo po njemu napraviti Walkthrough Solve. Vidim da mi je ovdje već dio križa složen i ovdje samo jedan potez da se ovo složi i vidimo ovdje dva dijela križa. To se jako lako može napraviti, pa ćemo napraviti L, onda ćemo ovu plavu spojiti tu, spustiti dolje tu i onda ovo samo pomaknuti tu i napraviti L2. I prvo što sam očio je ovo, već složeni par koji ću samo ovako staviti. Sljedeće što vidim je ovaj tu edge i ovaj tu kut. Edge ću izvaditi i to mi je već stavljeno na mjesto gdje samo 3 poteza treba napraviti da se složi. Sljedeće što vidim je ovo tu, ovaj edge i ovaj kut. Napravit ću U2 jer mi je tu slobodni slot, pariti i staviti. Zadnje što vidim je ovo tu. Napravit ću U2 jer mi je ovdje zadnji slobodni slot, upariti i samo staviti. Dobio sam anti-soon i dobio sam VPR. To je to. Pozdrav svima, ja sam Dominik. U ovom videu ću napraviti example solve za collaboration od Zara Cubinga. Moj trenutni average je između 11 i 12 sekundi.
i trenutno sam nacionalni rekorder u 3x3 u singlu i averageu. Cross slažem na bijeloj ili žutoj boji, pa ovisno kakav je scramble vidjet ćemo na kojoj boji ću ga složiti. Pa da krenemo. Kocka je scramblana, znači u ovoj situaciji ću krenuti sa bijelim crossom, znači crvena je već napravljena, to je crveni edge je već u slotu, onda imamo zeleni koji se može jednim potezom i naranđasti i plavi koji su preostali za ubaciti. Kocku ću držati tako da je zelena lijevo, naprijed naranđasta i gore žuta, napraviti ću L da spustim zelenu dolje, onda ću napraviti DW prim, znači da izbignem rotaciju ću samo pomagnuti donja dva sloja, spustit ću ovu naranđastu, ubaciti plavu gdje treba i spustiti naranđastu do kraja i plavu spustiti dolje. I evo ga, cross je napravljen. Prvi FTL par koji vidim nakon što je cross napravljen je ovaj plavo-crveni i plavo-crveni edge. Njih uparim, izbacim van koji se sada tu nalaze, rotiram i ubacim u slot. Sljedeći FTL par koji vidim su ova dva dijela, znači edge je crveno-zeleni i crveno-zeleni korner. Pozicioniram ovaj korner na ovo mjesto, spojim ga sa ovim edgeom i ubacim u ovaj slot, ali prije nego što ubacim u taj slot već vidim da će mi ovaj par biti sljedeći, znači on će ići tu iza, znači ubacit ću ovaj i ovaj ide tu iza, ovako. I posljednji par, znači ovaj naranđasto zeleni i naranđasto zeleni edge, spojim, izbacim i usletim. Onda imam ovaj L i GP. Bog ljudi, ja sam Mario, a.k.a. Zagreb Fielding. Prosjek mi je nekih 20 sekundi, ako se malo potrudim i malo manje. Pa ajmo na taj scramble. Evo po propisu, bijela gore, zelena front, pa ajmo krenuti. Eto, to bi bilo to. Vidim, evo, bijeli cross smo rekli, dakle, crveni mi je već složen na svoje mjesto, naranđasti je tu, zeleni je, mjesto sam ga treba spustiti, plavi ide ovdje, dakle, vrlo jednostavno, koliko vidim i ne treba ni rotacija, dakle, ovako, što mi je crveni složen, zelenog samo spustim. S tim sam digao naranđasti, plavi mi je tu i samo ga šupljam. Naranđasti dovodim tu na svoje mjesto iznad i samo ga spustim dole. Dakle, cross je složen. Prvo što mi bode u oči je ovaj par, ali malo bolje pogledam, imam tu jedan složen. Taj ću naravno iskoristiti da ga ne rasturim. Dakle, idem ga vaditi van. Obacit ću ga na taj način, zato što inače trebam rotaciju napraviti. Dakle, radim ovo. By the way, Dante, taj algoritam je prastar, dakle nisi ga ti prvi izmislio, ali dobro, idemo dalje. Ovo crvenog zelenog sam maknuo od ovog edge-a na kojem je on stajao, dakle sad su u puno bolje poziciji. Stavim ga ovdje jer znam da ako ga dignem je zelena gore i tu ga stavim da ga dočekam za ispravnu poziciju i samo ih okrenem i stavim tu da ih mogu ubaciti. Sljedeći par koji vidim naranđasto plavi, pošto tu imam slobodan slot, kao stavim ovako, spustim i posložim tako da ih isto mogu ubaciti, napravim jednu rotaciju i samo ga spustim iza na svoje mjesto. I imam ovaj par koji nije baš u idealnoj sad situaciji, ali dobro, moram ga riješiti. Dakle, pošto znam da mi zeleni, ako ga ovako izvadim van sa R prime, bude gore,
ovu zelenu stranu mičem preko puta, da dobijem kombinaciju za spuštanje dole. Dakle, stavim ga tu na svoje mjesto, okrenem kocku, jednu rotaciju napravim i spustim ga iza dole. Idemo na ULL, imam L kombinaciju 3, 2, 1 kako ja to zovem i to je rješavam na ovaj način. Dakle, ovako. I imam PLL skip. Dečki moji, to je to. Vidimo se. Bog, ja sam Rajko iz Rijeke, svi me zovu Miki cijeli život i ne znam gdje je taj propus sa Rajkom nastao. Mislim da oni videli za Sijeka da je to nešto zamuljio. Ja ne znam ti vidite to smeđu pesmu. Vezano za vašu kolaboraciju, ste dali neki scramble, počeli da cross ide sa bijele strane, načinno je uvijek slažem sa bijele, eventualno žute i tako, ali ovdje, ako volite ekološku boju, isto imate jedan cross od 6 poteza, tako. Ajmo se mi vratiti bijelom cross. 4 edža, crveno-bijeli na svom mjestu pozitivan, narančasti bijeli pozitivan, zeleno-bijeli pozitivan, plavo-bijeli negativan, bomba, zeleno jedno motu izbaci narančasti spuštam, povlačimo plavi, iz negative i ga daćemo pozitivu i to je to. Ajmo probati. Ok, 6 poteza mislim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pratili smo plavo-crveni, to ni sexy move. Zeleno-crvena je tu. Sexy move. Rotacija. Sad ćemo radi ovoga tu malo napraviti saonica. Evo ga opet sexy. Ovo je da, stern. I to je to. Lijep pozdrav Rijeke. Bog ljudi, ja sam Toni, slažem kocku otprilike 15 sekundi u prosjeku i ovo je moj proces slaganja na zadanu temu. Ok, ovo je scramble. I sad da vidimo. Ok, prvo što vidim je da je ova crvena i bijela već složena. Onda vidim da ću moći ovu tu zeleno-crvenu staviti dolje. Na taj način ću dići ovu naranđasto bijelu gore na ovo mjesto. I onda ćemo u 3 poteza složiti naranđasto bijelu i plavu bijelu. Ok, znači to je ovo. I onda ovo. I sad mogu napraviti ovo i složiti naranđasto bijelu, a mogu i ovako spustiti, ubaciti plavo bijelu i onda spustiti do kraja naranđasto bijelu, a da mi se na taj način odmah spoji plava sa plavom i onda spustim plavu bijelu dole. To je križ. Onda vidim ovaj tu corner i ovaj edge koji mogu složiti. Znači, ovo ću staviti na ovo mjesto. Spojit ću corner sa edge-em. Dignem edge, izbacim ga, vratim corner. Spojeno je. I onda ubacim u slot. To je prvi. Onda što još vidim kroz kameru ovako. Ovaj corner i ovaj edge. Opet stavljam corner vamo. Sad izbacujem edge na ovu stranu, a ne na ovu kao u prošlom primjeru. Jer kad bi napravio kao u prošlom primjeru, ovako, spojio bih, ali ne bi bilo dobro orijentirano. Znači, zbog toga onda ovaj edge stavljam vamo. I sad su oni ovako raspoređeni. I sad ću ih spojiti na ovaj način i ujedno odmah uslotiti. Znači, vidimo, spojimo ih, ubacimo vamo, vratimo. Onda vidim ovo dvoje, razdvojim, znači ovako, 1, 2, vratim nazad edge i sad imamo
kao sad ovaj prošli primjer opet, znači ovako su raspoređeni, spojim, ubacim u slot, vratim. I ostalo je još ovaj edge i ovaj corner. To je ona klasična situacija kad je boja na kojoj slažete križ prema gore. Onda samo poravnate ove dvije boje, u mom slučaju zeleno. Naranđasta je ovdje i sad bacam ju suprotno od njene boje, znači neću ju staviti uz naranđasti centar, već uz crveni. Corner ću spojiti sa edge-em, ovo ću vratiti i to sad mogu na dva načina izvesti. Znači, mogu ih spojiti i sad je spojeno. I mogu ih ubaciti na ovaj način. Znači, to je klasičan način ubacivanja u slot. Stavimo ovako, dignemo slot, ubacimo, vratimo. A možemo i ovako napraviti. Znači, imali smo ovu situaciju, ovdje je corner, ovdje je edge. Možemo ovako, bacim naranđastu suprotno od njenog centra, spojim i onda odmah produžim ovako. Sad je ovako, sad kocka ovako stoji, ovako je raspoređeno. Znači, produžio sam, ovo bacim sa strane, vraćam ovaj dio koji je bio kad smo produžili, je završio ovako, njega vratim i ovo vratim nazad. Sad idemo još jednom, znači imamo corner, edge, bacam naranđastu prema crvenoj, spajam corner, napravimo ovo, sad je kao sve kak treba biti, ali mi produžimo, ovo bacam sa strane, ovo vraćam i ovo vratim nazad. Ostao je sad OLL, ja radim u ovom slučaju two look OLL jer nisam naučio sve i ovo je sad ostao PLL. I kocka složena. Hvala. Evo ga, to je to. Hvala svim ljudima koji su radili walkthrough i idemo mi početi. Ali prije nego što počnemo, zaboravio sam reći da kao i svi da se predstavim, znači moje ime je Dante i prosjek mi je na Rubikovoj kocki ovu 3x3 oko 17-18 sekundi. Tako da, to sam zaboravio reći pa da ubacim u video. Znači prvo vidim da je ova crvena već spojena i da zelena se može spojiti samo s jednim potezom i tu je narančast i tu je plava. Znači spojio bi na zelenu i plavu bi najprije spojio tu s njegovim centrom, spustio bi je dolje, ovu narančastu bi stavio tu i napravio F2, tako da bi spojio. I nakon toga sam vidio ovaj rub dok sam to radio i njegov, ovaj kut, njegov rub je tu, tako da bi spojio, napravio U2, spojio, izbacio tu i ubacio ovu rupu ovdje. Nakon toga sam vidio ovaj ovdje rub, ovaj kut i tu je njegov rub, znači to bi stavio tu, izbacio i da ne bi sada je bacao vanka, nego bi je vratio ovaj rub tu i spustio dolje. Znači malo poteza štediti i tako bi napravio. Znači U2, spojim, izbacim, spustim, rotiram, U2 i ubacim ovdje. Nakon toga sam vidio ovaj rub, ovaj kut i ovaj rub, znači to bi izbacio vanka, napravio U2, ovaj bi digao, U2, spustio ovo što sam digao i ubacio ovo lagano nazad. Nakon toga imamo još ova dva, neću govoriti što je rub, što je kut, znači spustio bi, spojio U2 i ubacio. Ovo je nekim šutom znao i upravo. I prije nego što napravim ovaj zadnji potez, htio bih samo reći hvala svim ljudima koji su bili u ovom videu. Stvarno nisam mislio da će ova ideja uspjeti, ali očito je uspjela. I to je znači puno hvala svim ovim ljudima koji imaju YouTube kanal, bit će u descriptionu. I to je stvarno hvala vam dečki i to je od mene, vidimo se u sljedećem videu.